Félrevezet mindenkit. És mi a neve? Hideg vérben gyilkol. És mi a neve? Félrevezet mindenkit. És mi a neve? Hideg vérben gyilkol. És mi a neve? Egy szegény legényről van szó itt. A szerencse elkerüli sokáig. Belemegy, belebújik, belebaktat. Valami bűzik, Dániában nagyon rothadt. Kell, kell ki a pénz. Kell, kell ki a pénz. Kell, kell ki a pénz. Raskolnikov ɣlin-as-d imeṭṭawen mi yeɣra tabrat-nni. Yekfa kan leqraya n tebrat, yekcem di ttxemmam. Yeffeɣ-d ar berra bac akka ad yerr leḥsab-is ɣef wayen i s-d-tenna yemma-s. Di tikli-agi, Raskolnikov ihedder deg wul-is, yeqqar-as: "Argaz-agi iban belli d yir amdan. Ur ɛad mlaleɣ yid-s, lameɛna ɛla ḥsab n tebrat-agi, iban belli d aḥeqqar. Argaz-agi yebɣa ad yezweǧ akked taẓawalit i wakken ad tt-isenqed. Yebɣa ad yezweǧ akked tmeṭṭut ara t-iḥesben d agellid. D acu kan, tella yiwet n lḥaǧa ur fhimeɣ ara. Amek weltma teqbel ad tezweǧ yid-s? Ur tt-ɣileɣ ara akka. Xuḍi mačči d taɛeggunt. Tfaq belli Lujin d yir argaz, yerna tesɛa nnif. D awezɣi ad tezzenz iman-is i urgaz yecban wagi. D lmuḥal ad tezweǧ akked urgaz ɣef lǧal n yidrimen-is. Ibeɛda argaz ur tettqadar ara. Iḥeqqa, ih, waqila ufiɣ-tt-id. Tura ẓriɣ ayɣer. Texdem-it ɣef lǧalt-iw, ɣef lǧalt-iw akked yemma. Tebɣa ad ɣ-tessukkes si yir tamɛict. Tebɣa ad tefk iman-is d asfel ɣef lǧalt-nneɣ. Ihi imi akka i tebɣiḍ a weltma, nekkini ur qbileɣ ara. D awezɣi ad qebleɣ i zzwaǧ yecban wagi ad yeḍru. Xas akken xuṣṣent, yemma akked weltma zgant ceggɛent-iyi-d idrimen. Ur bɣiɣ ara ad iliɣ d taɛkumt fell-asen. Waqila ufiɣ tifrat i uɣbel-agi. Ad nɣeɣ tamɣart-nni, ad akreɣ idrimen-is. Umbeɛd, d nekkini ara sent-iceggɛen idrimen. D annect-agi ara yefrun iɣeblan-iw. D annect-agi ara iselken tawacult-iw si tesraft n lexṣaṣ. Akkagi, tamsalt n yidrimen tefra. Weltma ur teḥwiǧ ara ad tezweǧ akked umcum-agi. Raskolnikov imuger-d deg ubrid-is taɛezrit tesker. Ma aṭas, ma aṭas, tesɛa 16 iseggasen di leɛmer-is. Yella urgaz i tt-itabaɛen. Ahat yebɣa ad itɛeddi fell-as. Raskolnikov izɛef mliḥ. Ireggem-it. Winna yerra-yas. Raskolnikov iqerreb ɣur-s i wakken ad inaɣ yid-s. Din din, yewweḍ-d umsaltu. Yekka-d gar-asen. Yenna-d: "S ttawil ay atmaten, ur ken-itteffeɣ ara leɛqel. Ur ttmecčiwet ara. Sfehmet-iyi-d ɣef wacu ad tettnaɣem." Raskolnikov yenna-yas: "Argaz-inna yebɣa ad itɛeddi ɣef teqcict-agi." Он следил за ней. И ждёт, как только я уйду, как бы нам её не дать, а домой её отправить, а? Ax idrimen-agi. Xelleṣ-as aṭaksi ad tt-isiweḍ s axxam-is. Lmuhim, ur sɛemmid ara i urgaz-agi ad tt-inal. Amsaltu yenna-yas: "Yerbeḥ, kkes aɣbel." А барышня куда прикажете? Где изволите квартировать? Фу, бесстыдники, пристают. Не беспокойтесь, не дам-с. Sin ɣer-s, Raskolnikov ikemmel abrid-is. Yekcem di ttberna. Yeswa ciṭ n ccrab, umbeɛd yeqsed ad yuɣal s axxam-is. Lameɛna, yeskeṛ ciṭṭaḥ. Yeɣli di leḥcic ɣef yiri n ubrid, tiwi-t tnafa. Yurga yir targit. Di targit-is, yella d aqrur ileḥḥun akked baba-s di ssuq n taddart anda d-ilul. Deg ubrid-nsen, mugren asekran ikkaten aɛudiw-is s ujelkaḍ. Zzin-as-d lɣaci. Iɛǧeb-iten lḥal. Ṛwan taḍsa. Ttɣennin, ttɛeggiḍen: "Kemmel-as, kemmel-as! Yuklal tiyita! Wwet-it ar tiṭ-is!" Raskolnikov iṭerḍeq d imeṭṭawen. Iɣaḍ-it uɛudiw-nni. Yuzzel ɣur-s, iḥudd-it. Yekka-d gar-asen iwakken argaz-nni ad iḥbes tiyita deg-s. Lameɛna ifat lḥal. Aɛudiw-nni immut gar ifassen-is. Tallit akka, Raskolnikov yuki-d si yir targit-is. Teṭṭef-it lxelɛa. Yettergigi si tqelleq. Ihedder deg wul-is, yeqqar-as: "D acu-t ugejdur-agi? S nneṣḥ-iw ad nɣeɣ tamɣart-nni. Ad ddmeɣ taqabact, ad tt-refdeɣ s igenni, ad tt-sseɣliɣ ɣef uqerruy-is. Ad simseɣ ifassen-iw s idammen-is. D ayen iwumi zemreɣ nekkini. Ma ttxemmimeɣ ɣef wayagi, ad d-mɛuqqiɣ, bɣiɣ ad d-rreɣ." Raskolnikov igzem-itt di ṛṛay d ayen ur ineqq ara tamɣart-nni. Yekker, yeqsed ad inejmaɛ s axxam. Yeṭṭef abrid i yettawin s axxam-is. Iɛedda ɣer ssuq.